I houlim zelna sunzom ding kimu zel lai mah ni maw. Hi tham e, hilele tua chu ei gel kia hithei nawnlou ding ahi. Bang ziak in ei ta? Aw, nang bangbang numei dang non zong dia. Ken le kon zong dia. Mi tengin panpihna kipoimoh chiat ahi. Pi Clara, ka tunga na thilhih a thupi dan kamin ka gen seng kei. Nang kia hilou, kei le ka hi. Hilou, taktak a. Panpihtu ka poimoh lam kigen khe utlou ing a. Hilele, a manna omlou pi thil ka hihhihna apat hon phawng halhtu di ka poimoh laitak hi'n chin. Nang kha Pathian hon sawl na hi. Nang a di kia in ngaihtuah het ken aw. Kei a ding mahmah a leng poimoh ahi. Kipahhuai lua. Na pasal a dia na thumna leh na kuhkalna bangchituk in a gah pha dia ka ngaihtuahna in a ban kei. Hilou. Huai dan hilou. Huai hun a tua bang dan hi hetlou ka hi. Ka nupa kal uh a lemlouh laitak a hon sihsan. Sepaih vai in a lungsim teng luah gai ahih chiang a, kei nawlkhin a om, kisakna pumdim gige, huchia kei na kheh lua. Elizabeth, heh pen mah ka hi. Huchih hun a le, Pathian in ka panlak di dan hon lak zel, ka pasal a dia panla thak ding leh thumna pang ding a hon theihsakna khong ka na nawlkhin khak ziak a kikhel gawp ka kisak thei ziak vek ahi. Elizabeth, kisa thei lua ka hi mai chih hong kiphawk khia ing a, huai a kisik a Pathian zuan thei pan. Hilele liamna mah om den. A zoh Pathian toh kipawlna taktak a hon pan ing a, a thu mah a. Huchia gal dou di dan a na thei khe pan kei voi. A tekpi ka hih nung a ka zilkhiakte midang kiang a pe sawn nailou ka hi chih thei khe thak ing a. Ka hun hoih tampi tak a na sumang khin. Himahleh, hiai bang a lampi dik tawn thei ding a Pathian in hon pi dan ka ngaihtuah chiang a, hampha kisa lou mahmah ka hi. Ka pasal han ka phakna nung pen a Pathian kiang a kua hiam ka panpih thei di hon sawl in chi a ka nget. Gal dou dan diktak ka sinsak thei ding mi Elizabeth Jordan kichi hon sawl ahi. Tun na thei ta maw? Nang ka thumna dawnna na hi. Tun chu Pathian zong dia midangte na hilh sawn hun ta hi. Nupi la tampi gal dou ding dan na sinsak poimoh ta ahi. Ha, i tham e. Ka hih di. Nu, ka tiffin na pua hia? Hi, pua mai ngei, hiai a om. Hey, Daniel, na nervous hia? Tham tham. Nang hou nervous na maw? Mawk teh. Ka mai a lei ka ding khak kei nak leh poi ka sa kei. Huai kilep pen hih dek ta tang maw? Hih mah kei dia. Huai kia lou leh. Maw leh, Daniel. Tun kei ka nervous ta ve. A dang na theih nailou leh mai ve. Tony, huai Tom hilou maw? Hilou, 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 hilou. Hiai tantan hi theilou di. A tyre sia hi di. Minute 30 zoh a kuan 10 chih maw, ka zekai gop kei de, hisap deuh ngal ve oi. Bang e, hiai mun nong tungna dia leh minute 45 lut lai di voi. Ana om zual un aw. A ut ut hi he, khat peuhpeuh hon sawl ua. va panpih ei ta. Hichi dan khong hi hoih sa mah ka hi. Wow. Na hahpanna te uh ziakin kon pakta lua. Tua non lah khiak kal uh ngaklah lou ta ka hi. Gen ut om hia? Hi, ngai di uh. Hoih lua. Judge te ka va houpih zou chet a. A last na pen a hon sam dia va gen kei kha aw. Yes! Ei kha, hon et nanung pen di uh kei hi in chin. A lungsim uh kila pen di. Kei leh nervous thou ka hi. I nervous na pen thalakna dia zang a, bawl lek di hi mai. Aw, aw. Ole. Na thei uh maw? Hong pai ua leh, thumna Comets aw. Khat, nih, thum. Comets! Double City Wide Championship adingin ka na vai dawn ahi. Kuapeuh na timan chian maw? A hoih e, tuna speed round a pan pah ngal ni. Kipan ua leh. Ana ngai ua leh, speed round leh freestyle mah kigawm khawm ding ahi. Tuna freestyle competition i pan ngal ding uh. A masapen din Moon Jumpers.